Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di toko Fajar atau Buy Me One. Ini adalah pesanan lagi untuk mini CNC tipe A. Namun demikian kita sudah coba untuk modifikasi kembali, yaitu di pen holdernya menggunakan yang transparan, jadi bisa kita lihat ya situasinya. Baik, kita cek dulu sebentar gambarnya. Ya, jadi dengan transparan ini kita bisa lihat situasinya ya. Jadi nggak harus ngintip-ngintip lagi. Ya, ya satu lagi Anda juga bisa ganti ya pen holder atau media pen ini menjadi laser yang ini ya. Dan sini sudah ada TTL-nya juga dan powernya juga ada di situ ya. Jadi Anda tinggal masukkan ke mesin saja nanti. Dan tentunya ada driver-driver tambahan atau penguat tambahan untuk bisa memberikan kelebihan power untuk di laser ini ya. Anda juga bisa pakai laser ini. Ini juga bermacam-macam powernya. Bisa Anda order juga di kita ya. Kita juga ada sedia ini ya untuk lasernya. Ya mungkin untuk engraving lasernya nanti kita bisa buatkan atau kita luncurkan produk ini di mungkin di bulan-bulan ini ya. Insya Allah. Ya, bagaimana kita cek lagi ya situasinya. Ya, ternyata masih menggambar ya karena ini cukup besar atau cukup lama. Kodenya cukup banyak. Tapi sejauh ini cukup berjalan dengan baik. Baik, bagi Anda engineer, mahasiswa ataupun SMK, ataupun Anda sebagai ayah atau sebagai suami atau sebagai kakak, boleh beliin ya anggota keluarganya supaya bisa lebih pinter lagi, supaya tugas akhirnya atau skripsinya bisa terbantu ya. eh Software maupun programnya default akan kita berikan. Juga kita bisa pandu dengan remote jarak jauh dengan tim viewer 14. Jadi tidak perlu khawatir, Anda akan kita bantu insya Allah sampai Anda bisa mengoperasikan mesin ini ya. Oh ya, ini ada tambahan sih, kita ada LED-nya supaya kelihatan keren aja. Cuma untuk harga tertentu di iklan mungkin bisa jadi ini hanya tambahan, tidak termasuk ya. Tapi jika Anda ingin buat ini termasuk di sini, nanti ada tambahannya lah ya, sedikit saja. Ya mungkin seperti itu saja pertemuan kita kali ini. Jangan lupa untuk cek-cek terus update dari toko kami ya, terutama nanti untuk laser engravir yang kita akan segera luncurkan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.